Amahoro y'Imana nabane namwe mwese mbifuriza kumererwa neza aho mwerereye agiye atandukanye. Iyi ni World of Sport Rwanda, birumvikana rero ni amakuru y'imikino agiye atandukanye atugeraho muri aya masaha kabisa. Kuri ubu ngubu ikipe ya APR Nyamukandagira mu kibuga kabisa, kuri ubu ngubu ikaba yamajije kumvikana n'umusore w'umugande w'imyaka 23 ukina ikipe ya Villa yo mu gihugu cya Uganda, kuba kabisa yazaza akayisinyira ndetse akaba ashobora no kuzayikinira umwaka utaha wa sezo ya 2024 2025 cyangwa se 2025 2026 umwaka utaha. Turigenda tumanuka muri andi makuru avugwa muri iyi kipe nuko umutoza Darikonovic kabisa atamiranye neza na bamwe mu bakinyi baba baguzwe mu kwa mbere cyangwa se abaguzwe umwaka utaha batishimira imitoreze yiwe igiye itandukanye. Nibyo ngiye kuza twinjiramo, weho icyo usabwa no gukora subscribe kuko iyi ni World of Sport Rwanda, na makuru y'imikino birumvikana kabisa. Niba ukunda sport nyarwanda nahanga kabisa wakagombye kuba uyabariza. Reka duhere muri ekipe ya APR cyangwa se Nyamukandagira mu kibuga. Biravugwa yuko kabisa yamaze kuba yakumvikana n'umusore w'umuganda uzwi ku izina rya Ronald Sekiganda kabisa y'imyaka 23 ukina nka nimero 6 cyangwa se umukaseri nimero 6 ukina hagati mu kibuga. Birumvikana kurungu rero bakaba bamaze kumvikana, bakaba bamaze no gusinya pre-contract kabisa yuko mu kwa gatandatu ashobora kuzaba yarasozanyije amasezerano ye mu ikipe ya Sporting Villa yo mu gihugu cya Uganda mu kwezi ko mu kwa gatandatu, agahita agasinya umwaka umwe n'igice muri ekipe ya APR cyangwa se umwaka 2. Kuri uyu musore rero ugiye kureba imikinire yiwe nawe n'abantu bamumenyere cyangwa se abantu bazi kwitegereza neza, ni umusore ukina mediane ya zone, wa mu mediane ukina adava muri karongo kagabanyamo ikibuga mo kabiri. Ni umusore ugiye kureba performance yiwe ntabwo ari hejuru cyane yabo asanze haba Dauda ndetse na ba Tedeo Ruwanga. Bivuga yuko Tedeo Ruwanga we ashobora no guhita asohoka muri ekipe ya APR muri uku kwa karindwi kabisa, mu gihe bashobora kuba basinyisha uyu mugande mwene wabo. Biravugwa yuko ikipe ya APR ishobora gukora ishobora gukoza umweyo mu bakaseri bose bakiri ikipe ya APR, hagasigara umukaseri umwe, Dauda Yusuf akaba ari wenyine usigara. Birumvikana yuko abarimo nk'aba Tedeo Ruwanga, Pichu ndetse na Frodouard bashobora guhita birukanwa kabisa muri iyi ekipe, amasezerano yabo agahita arangira. Gusa si ibyo ngibyo gusa birimo biravugwa, ni nyuma yuko bamaje gusinyisha uwo mugande Ronald Sekiganda, ikipe ya APR iri kugerageza kuba yagenda ivugana na bamwe mu bakinyi bakina basatira izamu, nkuko twabibonye ikipe ya APR ni imwe mu makipe hano mu Rwanda ifite ikibazo cy'ubusatirizi. Rero barimo baragerageza kugenda bashaka ba rutayizamu, by'umwihariko abazagenda basimbura abari bahari, haba ba Kwitonda Arebaka ndetse n'abandi bagiye batandukanye. Rero muri ekipe ya APR nk'ikipe kuri ubu ngubu iri ku mwanya wa mbere, irimo iravuga ko ishobora kuzatwara igikombe cya shampiyona, ikaba yasohoka mu marushanwa ya CAF Champions League, kuko nka ekipe ishobora kuzasohoka mwaka ushize yarasohotse iviramo kuri raundi ya kabiri isizerewe n'ikipe ya Pyramide. Kuri ubu ngubu yageze kimwe cya kabiri. Gusa kuri ubu ngubu ikipe ya APR irimo irarwana no kuba yakongeramo imbaraga ndetse n'abakinnyi bakomeye ku mpande zombi, baba bahenze cyangwa se baba bafite igiciro kiri hejuru cyane, nabo bakagerageza kugira ngo babe bagura abakinnyi bakomeye kandi statistique zabo zibigaragaza bakiri n'abato urebye mu myaka. Rero ni ikipe ya APR ikirimo kwiyubaka muri rusange, ikaba ivugwa yuko ishobora kuba yagura abandi bawinga babiri baza biyongera kuri Kiwanuka ndetse na Dennis Omedi, bashobora kuba bari no hejuru yabo ugiye kureba muri performance. Biravuga yuko ishobora kuzaba yasinyisha umunyasenegali umwe ndetse ikaba yanagura umunya Burkina Faso ukomoka mu gihugu kimwe na Sheikh Jibril Watara kabisa, bakareba niba baza babongeraho. Andi makuru avugwa yuko ni nyuma yuko Richmond Lamptey, umwe mu bakinyi bahembwa amafaranga menshi muri ekipe ya APR, mwese mwagiye mubyumva, nyuma yuko yari amaze igihe kingana n'ukwezi n'igice adakandagira mu kibuga, yaje kuba yakinishwa ku munsi bakinagamo n'ikipe ya Bugesera mu karere ka Bugesera, akaza kuzamo asimbuye agakina match itari mbi cyane. Gusa
umwe mu bataka b'ikipe baguzwe mu kwa mbere Sheikh Djibril Ouattara avuga yuko kabisa adashobora kuba yakina neza cyangwa se atishimiye imitoreze y'umutoza Darkonovic, kuko kubona umukinnyi nka Richmond Lamptey, umukinnyi ukinira ikipe y'igihugu ya Ghana, yari ari muri igikombe cya Afurika cy'ubushize. Umukinnyi nk'uyu nguyu kabisa ntabwo yumva ukuntu bamwicaza ukwezi n'igice yicaye hanze, ngo nuko fizike yiwe itari hejuru kabisa. Ngo ugiye kureba mu myitozo Richmond Lamptey, abakinnyi bose bakubwira ko imyitozo yiwe aba ari hejuru, ari wa wundi utanga passe za nyuma kabisa. Bibabaza umwe mu bakinnyi nka Djibril Ouattara, we avuga yuko kumubura mu kibuga kabisa aba atishimiye imikinishirize y'umutoza. Yahise abwira abamushakira isoko cyangwa se abamuzanye muri ekipe ya APR yuko umutoza Darkonovic naramuka adahinduye imikinishirize yiwe cyangwa se naramuka atemeye gukinisha bamwe mu bakinnyi bafite inararibonye bazi kumvikana n'abandi bakinnyi b'abapro, ashobora kuba yasezera muri ekipe ndetse akayivamo vuba vuba. Ni nk'uko nguko rero n'undi mukinnyi bita Mamadou Lamine Ba, uyu munyamari we byabanje kubasaga igihe bari muri Tanzania, baragiye gukina igikombe cya Sekafa Kagame Cup. Murabizi neza ko byabanje kuzamo Rwaserera bavuga ati ni ukubera icyo adakina, akaza kwegera abayobozi bari bayobowe na bwana Richard Karasira akababwira ko naramuka adakinye ashobora guhita asesa amasezerano. Byarabaye nyuma aza kuba yakinishwa, gusa kuri ubu ngubu nawe ntabwo yishimiye imikinishirize ye. Gusa umutoza Darkonovic ku mukino batsindagamo ikipe ya Bugesera igitego 1-0 yatangaje yuko imyitwarire ya bamwe mu bakinnyi, ndetse anaburira umwe mu bakinnyi Niyibizi Ramadhan amubwira yuko dore ko yatangiye gucika intege, natongera imbaraga muri fizike yiwe nawe ashobora kuzicara kimwe nk'ibyabaye kuri uyu Rastaman Richmond Lamptey. Gusa reka mbibutse yuko kugira ngo uno mutoza Darkonovic abashe kuba yasezererwa muri ekipe ya APR, bavuga yuko kugira ngo amasezerano yiwe abashe kuba yashezwa, nuko uyu mutoza Darkonovic ashobora kubura igikombe kimwe hagati y'igikombe cya shampiyona cyangwa se igikombe cy'amahoro. Birumvikana rero uyu mutoza Darkonovic aramutse atwaye igikombe cya shampiyona cyangwa se agatwara igikombe cy'amahoro, kumwirukana byaba birangiye kabisa. Yazatoza indi myaka 2 isigaye ya shampiyona nk'uko bivugwa mu myandiko bagiye bagirana n'ubuyobozi bw'ikipe ya APR. Rero bafana ba APR mwihangane kabisa, mubyakire nk'uko byaje. Araramuka atwaye ibi bikombe byombi, kuzongera kuririmba ngo Darko out kuri stade muzahita mukuraho rwose. Kereka ikipe yo nigerageza ubundi buryo ikamwirukana ku ruhande, cyangwa se bakareba uko basesha amasezerano akaba yava muri iyi ekipe. Bigaragara yuko haba umufana haba undi muntu wese ureba shampiyona y'ikiciro cya mbere hano mu Rwanda, ujya kureba ikipe nka APR, ikipe imaze kubaka izina rinini ku ruhando nyafurika, ukareba ibintu ikina igatsinda igitego 1 ku makipe nka za Vision, ku makipe nka zandi zose bigatsinda byagoranye, ari naho abafana bahera bakubwira ngo uyu nta mutoza umurimo. Wareba imikinishirize yiwe rwose ugasanga aracyari hasi. Niyo mpamvu rero ubuyobozi nabwo bugerageza kugenda bureba, gusa kuri ubu ngubu nta kintu babukoraho. Bo ikintu bategereje ni ukureba ibyo bumvikanye cyangwa se ibiri mu masezerano bagiranye n'uyu mutoza, niba ashobora kuzaba yabigeraho. Rero nahangaha kabisa n'aya makuru nayo mbafitiye muri ekipe ya APR. Nahangaha kabisa reka mbwireho utarakora subscribe, kwa ikora none natwe dukomeza kugenda tubana 5 kuri 5. Ciao ciao.